Assalamualaikum everyone, welcome back to my video lectures. So for today I will explain more about chapter 2, which is part 3, bahagian yang pertama. So still the same chapter, molecular absorption spectroscopy, theory, instrumentation and application. So in this subchapter 2.3, ultraviolet and visible spectroscopy, ada 4 subchapter kecil dalam subchapter yang ketiga. Dan untuk subchapter ini saya akan explain dalam 3 video. So ketiga-tiga video ni akan merangkumi keempat-empat bahagian ni lah, iaitu 2.3.1, which is molecular species that absorb ultraviolet and visible radiation, absorption by organic compound, absorption by inorganic species, and charge transfer absorption. And then 2.3.2 scope, iaitu application to absorbing species and application to non-absorbing species. And then 2.3.3 procedure detail, which is wavelength selection, variable that influence absorbent, and cleaning and handling of cell. And 2.3.4 quantitative analysis, which is a determination of relationship between absorbent and concentration, calibration curve, and analysis of nature. So molecular species that absorb UV radiation atau ultraviolet and visible radiation dibahagikan kepada 3 bahagian, which is organic compound, inorganic species, and charge transfer. So for absorbing species, dibahagikan kepada 3 compound, which is organic compound, yang mana organic compound ni adalah chemical compound yang contain carbon. For example, benzene dan juga alkyne atau alkene. And then kita ada inorganic species. Inorganic species, which is a chemical compound that does not contain carbon. Example adalah tungsten metal. And then kita ada lactanite and actinide element. And the last one is the charge transfer. A charge transfer is a complex where one species is an electron donor and the others is the electron acceptor. For example, is iron 3 thiocyanate complex. So this is the range for UV visible radiation. Kalau boleh perhatikan, UV visible radiation dia punya wavelength adalah dalam 10-8 sampai 10-6 meter. Okay. Dan dia adalah visible, dia merangkumi juga ultraviolet. Kalau perhatikan ultraviolet dan juga visible spectrum. Next is the principle of UV atau ultraviolet and visible absorption. In UV spectroscopy, molecule which absorb the electromagnetic radiation in this region will result in transition between electronic energy level. So kalau boleh perhatikan dalam diagram, so the ground state adalah keadaan asas untuk sesuatu orbital. So akan ada photon atau electromagnetic radiation. So electron pada orbital, dia akan absorb energy from this photon. So when they absorb energy from this photon, dia akan excite into another energy level. So ini adalah proses di mana berlaku yang dikatakan sebagai UV absorption. A molecule instead consists of electronic level. It also comprises of vibrational and rotational sublevel. Transition between this molecule energy level will result in band spectrum. And then kita akan lihat jenis transition, type of transition. So there are 3 types of electronic transition. First is sigma, pi, and n electron. Number 2 is d and f electron. Number 3 is charge transfer electron. So what is the sigma? What is the pi? And what is the n electron? So kalau boleh perhatikan kat sini dalam gambar rajah yang diberikan, untuk single covalent dia adalah mewakili sigma. Manakala untuk lone pair adalah di mana dia mewakili elektron yang tidak membentuk ikatan. Elektron yang tidak membentuk ikatan sama ada ikatan double bond atau single bond. So ia adalah diklasifikasikan sebagai lone pair. And for pi bonding, dia adalah untuk double bond dan juga triple bond. Sedikit makluman berkenaan sigma elektron.
Electrons involved in single bond, such as those between carbon and hydrogen in alkane. These bonds are called sigma bond. The amount of energy required to excite electron in sigma bond is more than UV photon wavelength. Okay, so tenaga yang diperlukan untuk kita excite elektron dia lebih tinggi daripada wavelength UV photon. Therefore, the alkane and other saturated compound does not absorb UV radiation. Okay, sebab kenapa dia tak boleh nak absorb UV radiation? Disebabkan tenaga yang diperlukan untuk excite elektron dalam sigma bond itu adalah lebih tinggi daripada dia punya wavelength photon tersebut. As a result, alkanes such as hexane, C6H14 are frequently very useful as transparent solvent for the study of other molecules. Next is the pi electron. So pi electron is the electron involved in double and triple bond, which is unsaturated hydrocarbon. This bond involves a pi bonding. A pi bond exists in alkene, alkyne, conjugate olefin, and aromatic compound. Electrons in a pi bond are excited easily. This compound commonly absorb UV or visible photon. Organic molecule contain a pi bonding. For example, is propine, iaitu alkyne. Boleh perhatikan dalam gambar rajah, kita ada ethyl benzene, di mana ada double bond. Kita ada benzene, ada double bond dalam struktur aromatic structure, dan kita ada 1,3 butadiene, iaitu struktur conjugate olefin. Next, the lone pair electron. The lone pair electron adalah electron are not involved in bonding between atom. So, elektron yang tidak terlibat dalam apa-apa ikatan, dia dipanggil sebagai lone pair electron dan juga disimbolkan sebagai n electron. Organic compound containing nitrogen, oxygen, sulfur, or halogen frequently contain electrons that are non-bonding. Compound that contain n electron absorb UV this radiation. So this is the example. This is an example for organic molecule with non-bonding electron. So if you can see to this diagram, to this picture, so kita ada aminobenzene, di mana ada kumpulan amin, di mana nitrogen mempunyai 2 elektron yang tidak membentuk apa-apa ikatan. Dan for example, for carbonyl compound, kita ada oksigen, di mana ada 2 pasang elektron pair. Dan kita ada, kalau perhatikan 2 bromopropane, kita ada bromine yang mempunyai elektron pair. Dan ini adalah satu gambar rajah lah. Okay, satu gambar rajah orbital, sigma dan juga pi orbital. So, kita ada sigma orbital dan kita ada sigma anti-bonding orbital. Dan kita ada pi orbital dan juga pi anti-bonding orbital. Dan dalam gambar rajah energy level diagram, so kalau boleh perhatikan untuk bonding orbital, dia punya energy level dia adalah lebih rendah dan lebih stable compared to anti-bonding orbital. The same situation for pi bonding. Pi bonding akan ada 2 juga bahagian, satu untuk bahagian pi bonding dan satu lagi adalah untuk pi anti-bonding. Dan the energy level untuk bonding orbital adalah lebih rendah. So bila orbital level lebih rendah, so dia punya stability is more stable. Next is the electronic energy level diagram. So this is the simple energy level diagram. So kalau boleh perhatikan bahagian yang paling rendah adalah untuk sigma bonding, and then kita akan ada pi bonding. Kemudian kita ada lone pair electron atau non-bonding electron, and then kita ada pi anti-bonding electron and sigma anti-bonding electron. So dia punya kategori for bonding and non-bonding electron kita panggil occupied level, and for anti-bonding electron diklasifikasikan sebagai unoccupied level. So this is the graphic representation of electron in orbital. So ini adalah gambar rajah lah molecular orbital.
So kita akan ada bahagian sigma, bahagian pi, bahagian lone pair atau atomic orbital. Kemudian kita ada bahagian pi antibonding dan juga sigma antibonding. Dan sama seperti diagram yang sebelahnya, di bahagian 2 bahagian atas iaitu antibonding adalah unoccupied level, dan 3 di bahagian bawah iaitu N, sigma dan juga pi adalah occupied level. In all compounds that other than alkene, the electron may undergo several possible condition of different energy. So kalau diperhatikan, ini adalah several possible condition of different energy. So kalau dia punya energy, condition of energy involve a sigma to sigma antibonding, so kita classify sebagai alkane. Untuk sigma kepada pi antibonding, kita classify sebagai carbonyl. For pi to pi antibonding is unsaturated compound. For lone pair electron to sigma antibonding is the compound which contain oxygen, nitrogen, sulfur, and halogen. And the last one is for lone pair electron transition to energy level diagram transition from N atau lone pair kepada pi antibonding, kita classify sebagai carbonyl. So that's all for the first video. So semoga kita akan berjumpa lagi dalam video seterusnya. Terima kasih.